Hello guys, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, mihem tah kana gel a, kana poh chu mihem tah ana hitalouvin, kichat umtah thilha ana hi khatai ti thusim ihin ngailhah kit diu ahitai. Chule hiche lai channel a first time a hung lut masapen i um khah uva, subscribe bol lou lai nahile, lungset in subscribe ana bol tan. Tuin phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Kei hi auto tol mi kana hin, nikhat hi bazar a chun passenger line in auto line a chun kana kigol uvin, mi kana ngah ngah tauvin ahile, hiche ni chu nikho ana phamon, go ahat lheh in, hui toh akithun koimacha bazar kai behseh jong ana umpouvin ahi. Kei jong mi khatcha kana pohdoh lou, sum cheng khat jong insunga kachoilut lou dinga ana um phat a chun, kho ahung thim chan in jong kiledoh talouvin, auto stand a chun kakingan, mi khat khat beh thah thei um jeng em katin, kangah ngah jeng tan ahile, kaloi ho chun einuisat uvin, Bai, nangin ipi nagel a mi nangah nalai ham? Kho athim tan, van agingin, nikho akisuhmo lheh in, go ahat lheh in, koimacha poh ding jong neipon ati. Ahithei le, keiho kapotdoh petpet uvin, hung potdoh tan. Jankhang lang chan umkhalou le chun, mi phalou khat khat toh kitoh kha in ati tin, eina seipeh uvin ahin, ken vang sum cheng khatcha insung polut louva lut jeng ding chu kana gel thei talou jeh in, kaloi ho komin, ahipoi bai, nangho nacheuvin lang, keiin chomkhat hin ngah nang kate, ijemtia mi poh ding kamu lou mong mong le hung kile pai tang kate katin, kaloi ho jong kana sol gam tan ahi. Auto line a auto kingahna, auto kinga chu keiya bou ana hitan, auto dang kiti ana um tapon. Jan ahung sot ho hi phat in, kakom kavel a light kivah ho jong ahin off gam tauvin ahile, athim jeng tan, go chu la ahat lheh in, khojah ni kiti ana um thei tapon. Phone kaven hiti chun, mi khat khat beh poh ding um em tia kana ngah jing pet laitah ahin, kagal langpi a kona jukham ho ahung kinah git leu, ahung boi git u chu kahin het phat in, kei jong kakigel in, kaloi hon eiseipeh u vang hi adih mong mong ahitai. Kei jong kaum beh ahile, hiche ho loi khun eihin toh kha tei untin, manlou lou eilo diu, kiboi kholon te tia kagel phat a chun, gari ka start in, kana kingahna muna konin kholang jon din kana kipan tan ahi. Keiho kho toh ka bazar u kikah chu gari a iche le kontakah ni tobang, pung 2 vel tobang ana kiho in, hijeh chun kachangseh ma kana hitah jeh in, speaker in la kalhan, a boring louna din la chu kajuiyin kahung jing tan ahile, keiho kho chu thinglhang lang ana hitah jeh in, road vel tilah jong gamlah ngen ana hin, keiho kho toh kinai pen chu kho khat lele ana hin, hinla hiche lai teni kho kikah jong minute 40 lang tobang gari in ana kiho jin ahi. Kei jong go ana hat val jin, ol ol a chun kakitol in kana che jing tan ahile, ajona pen a kho chu kana khel tan, abana kahin phah ding chu keiho kho ana hitan, hiche lai kikah sung se vang gamlah sung ngen ana hin, mipi atamjo kakhosung miten ana seigim nei lheh jiuvin, hinla keiin gari jan noiya kachanga kana tol a, imacha kana toh ngailou jeh a chun, amo asei u hidin kana koiyin, nahsah lou tah a chun kichatna neilou helin kana pal jing tan ahi. Kana che jing tan ahile, masang laiya go ana hat a, kalei u khat ana lhohlhahna mun chu kahin pha tan ahile, lei koma chun nupi khat in naosen ana kipomin, go ana thu in, naosen jong chu ana haka lheh in, gari chu ahin kham tan ahile, ken jong nupinu umna don kaphah phat a chun, gari kangan, nupinu mel jong hoi kei chan, vechen louvin, hoilang naphah got ham tin kana dong tan ahile, nupinu chun, Boi, ahipoi, go ahat lheh in, nei ngah ngah thei nan, nei nga jing tan, hinla, Nei ngahna ding vang, mi kho khat beh, nangho kho hijongle aboipon, nangho khon jong inko kanei in, amaho in a chu lhun ding hitante tin, eina seipeh in ahi. Ken jong kala ngai, kana nopsah val jeh a chun, nupinu in hichan asei bep a chun, kana ngai in imacha kamtam be louvin, sei be louvin, gari chu ka start in, kana kitol jing tauvin ahile, nupinu chun eina ha hou lheh in ken vang, hou behseh louvin, eihou chan bep bep in kana donbut in, thil dang kiti kana sei be pon ahi. Ichan hamset kana pal phat uvin, ka speaker chu achang chang in ahung oh jap jap tan, la itobanga lha phat ding kati jongle ahithei tapon, hijeh a chun speaker chu ka off in, thipbeh cha a chun gari kana tol tan ahile, kanung langa nupi khat in naosen akipom a tounu chu thipchet in ana tou tan, naosen jong ana upuh himhim poi. Hiche pet laitah a kana geldoh khat chu ahile, ka khosung miten mihem lhem akimu ji e, Lamka in jan khang lang teng gari itol a ivah le, gari achang chang in asen, abang khat lou kah le nupi them akimun, chapang them akimun, kichat aumin, mi jong atha thei u hi, lhagao engse ahiuve tia ana sei ji ho chu kahin geldoh phat in, nupinu kana mun mun ho toh kahin gel mat mat le, nupinu ana umna jong leiset na don tah, mihem masang laiya nupi khat ana thina mun ana hi kit kha tan, kei jong kalunggel ana nommo lheh in, ole kanunga kitungnu hi, nupinu hi thilha ahi jeng dem tin kana gel tan ahile, pot louvin kati chu ahung humdoh in, kakichatna chun pot louvin eihin phatan ahi. Anina a kalungdon kitna khat chu ahile, hibang gu hat lai, naosen khat apom a gu athohpi a, naosen i upuh lou hel a, thipbeh cha ana um jing jeh a chun, mihem tah ahi lhon lou dan kalunggel a chun kahin kigeldoh tan. Hiphat in vang gari chu ahat thei chan in kana tol pan tan ahi. Keiho jong kana che che uvin ahile, hiche lai lei kahin khel uva, si khat vadung kahin palpet laitah uva chun, kanunga nupinu chun, Boi, hiche lai hin nei ngatu tin, hichan bep a chun ahin sei tan. Kei jong kaking lheh in, Hepi, ipi hiche lai muna nabol got ham kati tan ahile, hiche laiya nupinu chun, Ahipoi, hiche lai muna hin um leng, ka inkoten eihung pui tauvinte, jan noiya kei hi lunghang tah a kahung potdoh ahi jeh in, gari in kikitol lut le na insung miten jong eimu uvin tin, nommo kasa lheh e, khu kilut ding kon bou ahitan, hiche lai hin nei ngatan tin ahin sei tan ahile, ken jong gari kakham in, chomkhat set kana ngah in, hiphat a chun, Hepi, nakum hitam tin kana dong tan ahile, kanung langa tou nupinu vang chun eihin donbut himhim tapon. Kei jong kakinunghei in kave tan ahile, kanung langa chun koimacha ana kitung tapon, ana thipchet jing tai. Hitah a chun vang kei jong kakichatna banin kakichatna chun kalunggel alo dim tan. Hiphat in gari chu ka start gon, agenthei lang tah a, hiche lai mun chu peldoh pai ding katin, gari chu start ding katin ahile, gari vang vangset umtah in ana kaidoh thei himhim tapon. Hiphat in kei jong kalungdong lheh in, gari a konin kapotdoh in, anung langa dicky chu kahong in, engine buh tilah chu kaven, asetna them um ham katin, kave vel jingin ahin, asetna khatcha vang kana mudoh kit tapoi. Hiphat in gari sunga chun kalut kit in, lungkham tah in kana tou tan ahile, hipet laitah chun kanung langa tou nupinu chun eihin hou kit in, Boi, gari ipi ti aham? Ole, akisuhmo aham tin eihin seipeh tan ahile, kei vang kihei jong kihei ngam talouvin, nupinu umna lang ve ngam talouva chun ajam ding san kakigo tan. Ka phone flash chu all in kaki on in, phone chu kakilah doh in, gari a kona chun kakum lhan, ajam ding sa a kana kigot phat a chun, ka gari nunglang tah chu kakhon ahile, ka gari nunglanga tou chu kichat umtah, thilha, gam thilha chu ana hitan. Asam ana bah hen hun in, naosen kiti jong ana kipom pon, thingbom khat hi ana kipom in, amit ho jong muthei in ana um tapon, ahom keuseh tobang ana hitan. alim le amel jong kidah kichat ana um lheh jeng tan ahi. Hinlah, ahung pao phat in, nupi thengsel, nupi phatah o tobang ahin thon ahin, amavang kichat umtah thilha joh ana hitai. Hiphat in kei jong kihinsuhna ding katin, hiche lai ka gari kingahna a kona chun kathei top in hajam in kahung jam tan ahile, vangphat umtah in khosung chu kahung lhailut tan. In kalut phat in ka inkoten, na gari le em tia eihin doh phat uvin, khokoma sivadung komin kahin dalha tai tin kana seipeh in, abana kathiltoh ho dan chu, kathiltoh dan ho kana seipeh tan ahile, ka inkoten eina haphoh lheh uvin, nikho akisuhmo toh ipi dia hiti tahtah a chu nahung sot ham, natoh bon apha nalai ahi, midang ho bangin toh le chun thilha chun nabol genthei ding, thoh jong nahung thoh thei nalai hi, navangpha val ahi tin, in a chun eina siltheng uvin, kati ma nanopmo phat in lou einehsah uvin, eina imutsah tauvin ahi. Kho ahung vah phat in kathiltoh dan ho khosunga chun ahung kithang tan ahile, hiche lai lei koma nupi khat JCB in lei ana lai lai a, road ana lai lai a, nupi khat kol nupi JCB in asuhkha a athi lhon dan chu ahin seisei uvin ahile, ajan hi nilhah a kana mu, kana kitohpi. Hiche laiya nupi mihem tobanga kana gel chu mihing hitalouva, thisa lhagao keu ahi ti chu kahin hedoh tan. Athu ho ana sei ho toh kathiltoh dan ho ahung kitoh gam tan ahile, thilha um mong mong hi ti kahin hetdoh phat a chun, jan noiya gari atoh vela tol kit ding kiti vang kana ngap tapon. Hiche nikho a pat a kona chun jan kiti in gari kana tol ngai tapon. Bazar a mi them kana nga a, jan khothim ding tobanga aum khah jongle kinga ngai talouvin, khovah sung ngeiya kho lhun ding katin, mi khat le ni kakipoh teitei in, kachangseh in vang sun kisan in pal ngam talouva chun, khovah sung ngeiyin in kana lhung ji tai. Hiche lai chan hin tuni lha a ingailhau thusim akichai tai. Thusim kipat a pat akichaina chan gei hin ngai jouse u chung cheh a kipa thu seijou lou kahin phong e. Boina neocha cha kinei jeh in story hi chomcha a kihin sem ahitan, neina hetthem diuvin jong ihung kitem kit uve. Chule share na thei chan a neina share peh uva, seikhel bolkhel um jongle na kingaidam kit diuvin ihung kitem kit uve. Hiche lai channel a first time a hung lut ihi jongleu subscribe ana bol u hitin, hiche sanga ngei jo le tijat um jo abana thusim hung kit ding pa in ana kimuto kit tau hite. Nabonchauvin thusim thah hung kahsen ana mangpha tauvin. Bye bye.